คนเราทุกคนซึ่งเกิดขึ้นมาในโลกนี้นั้นพยายามที่จะศึกษาหาวิชาความรู้ต่างๆเพื่อการประกอบอาชีพเพื่อความอยู่เป็นสุข All of us when taking birth, we then go about the process of studying so that we gain knowledge so as to live our lives. แต่สติความฉลาดของคนเราทั้งหลายทั้งโดยส่วนมากนั้นถ้าไม่มีศีลธรรมไม่มีคุณธรรมควบคุมจิตใจแล้วขอให้เกิดความเสียหายได้ However, for the mindfulness and wisdom of most people, if there is no basis of correct morality within one's life, then this can actually lead one to damage. เช่นเมื่อมีสติมีความฉลาดมีตำแหน่งหน้าที่การงานสูงหรือว่ามีธุรกิจ For example, somebody having mindfulness or intelligence and they have an occupation where they have quite a high position. แต่กิเลสคือความโลภความโกรธความหลงก็สามารถที่จะครอบงำจิตใจของบุคคลซึ่งมีอำนาจหน้าที่การงานสูงๆได้ However, the kilesas of greed, anger and delusion, they are able to dominate the mind of such a person and actually make them abuse their power or their authority. เมื่อมีตำแหน่งหน้าที่การงานสูงๆเมื่อมีความโลภเกิดขึ้นบางทีก็หาทางที่จะทุจริตหรือหาทางที่จะแสวงหาในทางที่ไม่ถูกต้อง And often for people who have positions of authority or high responsibility, then it's quite common or it's quite easy for them to find ways of gaining their livelihood in unjust ways. เมื่อมีอำนาจหน้าที่การงานสูงบางทีมีความโกรธมีความไม่พอใจถ้าลมความโกรธเกิดขึ้นก็สามารถที่จะทำลายชีวิตบุคคลอื่นให้ตกล่วงไปได้ And likewise, for people who are in positions of power, if they fall to the emotion of anger, then often they are able to use their power so that the people that they are angry with will suffer because of their power, even to the extent of taking their life. เพราะฉะนั้นสติความฉลาดทางโลกนั้นถ้าไม่มีศีลธรรมควบคุมจิตใจก็ก่อให้เกิดความเสียหายได้ Therefore, this kind of worldly intelligence, if it is not governed with moral virtue, then it can be quite disabling or even harmful to the people. บุคคลซึ่งมีสติมีปัญญาพัฒนาจิตใจจากคนให้เป็นมนุษย์ที่ประเสริฐด้วยการเห็นโทษของการกระทำผิดศีลธรรมทั้งหลายทั้งปวงและรักษาศีล5ให้ได้เป็นปกติ And for your average human being, for them to develop their mind higher, to be a more noble or excellent human being, then they need to cultivate the 5 precepts. They need to be observing the 5 precepts and also to be recognizing the harm of doing immoral deeds. ก็สามารถที่จะควบคุมความโลภความโกรธความหลงให้อยู่ในขอบเขตของศีลธรรมได้ And they are able to contain their emotions of greed, anger and delusion within the bounds of the 5 precepts. เมื่อมีความโลภเกิดขึ้นก็มีความอดทนอดกั้นพิจารณาเห็นโทษพอใจในสิ่งที่มีอยู่แสวงหาทรัพย์ภายนอกก็แสวงหาตามสติปัญญาซึ่งพึงจะแสวงหาได้แต่อยู่ในขอบเขตของศีลธรรม And when meeting emotions based on greed, then they will go about doing whatever they have to do, but they will always remain within the bounds of the 5 precepts. They will go about getting the objects that they desire. According to the 5 precepts, they will be content with what they have also. เมื่อมีความโกรธความไม่พอใจเกิดขึ้นก็มีความอดทนอดกั้นเจริญเมตตาให้อภัยซึ่งกันและกันไม่ทำลายชีวิตบุคคลอื่นเพราะมีศีลควบคุมกายวาจาให้สงบ And when anger arises in their mind, then they have patience and endurance, and they develop metta, loving kindness towards the people that they feel anger towards, never
hurting or being harmful to any other person. สัจจะบารมีในการรักษาศีลศีลบารมีในการที่จะบำเพ็ญศีลก็เป็นกำลังที่ยิ่งใหญ่ที่จะรักษากายวาจาให้สงบเยือกเย็น And having this quality of Satya Barami, this truthfulness, this wish to honor one's word, this reinforces one's sīla Barami, one's the quality of moral virtue, and so the two going together, one will always be staying within the bounds of correct morality. เมื่อคนทั้งหลายมีศีล5เป็นปกติได้ชื่อว่าเป็นกัลยาณชนคือคนดี And for anybody who keeps the 5 precepts as their normal state, then they are worthy of the name of being a good person. แต่เมื่อพวกเราทุกคนมีสติมีปัญญาเห็นโทษยิ่งขึ้นไปนั้น However, for those who have mindfulness and wisdom and see the harm of things even more so, เรามีสติมีปัญญาเห็นโทษภายในจิตใจของเราว่าจิตใจของเรานั้นยังมีความทุกข์ใจมีความไม่สบายใจอันเกิดจากกิเลสคือความโลภความโกรธความพอใจความไม่พอใจ seeing the harm of the emotions which still remain within one's heart, namely of greed and anger or satisfaction and dissatisfaction. เราจึงได้พยายามที่จะมาฝึกหัดอบรมจิตใจของเรานั้นให้สงบด้วยการทำสมาธิภาวนาอย่างเช่นที่พวกเราทุกคนพากันประพฤติปฏิบัติมาตลอดระยะเวลา 2-3 วัน They then therefore come to the practice of developing concentration so as to control their minds, just like you here have been doing over the past couple of days. เพราะเราต้องการที่จะมีสติมีปัญญารักษาจิตใจของเรานั้นให้มีความสงบเยือกเย็น For we wish to develop mindfulness and wisdom so as to care for our heart, so that we will experience coolness and peacefulness. ถ้าเราไม่ฝึกหัดทำสมาธิภาวนาแล้วจิตของเรานั้นก็ตกอยู่ภายใต้อำนาจของกิเลสคือความโลภความโกรธความหลง And if we don't train ourselves in concentration, then our mind will always be under the power of the kilesas, namely the mental impurities of greed, anger and delusion. เมื่อเราฝึกหัดทำสมาธิภาวนาจิตของเรานั้นก็จะมีกำลังเป็นการออกกำลังทางจิตในการนั่งสมาธิก็ดีเดินโยกมก็ดีเมื่อเราฝึกหัดทำให้มากเจริญให้มากจิตเราก็จะมีกำลังสติซึ่งตั้งมั่น And when we train ourselves in concentration, it's like exercising one's mind. The mind will become strong, regardless of whether one is sitting in meditation or walking meditation. In doing so frequently, practicing this frequently, then the mind will gain strength, and one's mindfulness will be very firm and unshakable. มีกำลังใจซึ่งเข้มแข็ง And the mind will be very strong. โดยปกติแล้วเราอยู่ในสังคมอยู่กับหน้าที่การงานต่างๆในชีวิตประจำวันของเราอยู่กับชีวิตครอบครัวต่างๆ And living our life, our normal working life with all of our work and responsibilities and family duties. เมื่อเราหลีกเล้นมาอยู่ในฐานที่สงบสงัดมาบำเพ็ญภาวนาไกลจากสังคมไกลจากรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสอันจะก่อให้เกิดความวุ่นวายภายในจิตใจของเรา We come to such a place which is far from society and from the distractions that are outside, and in doing so we remove ourselves from many of the distractions which come from sights, sounds, odors, tastes and bodily sensations and many other things. เมื่อตาไม่เห็นรูปหูไม่ได้ยินเสียงจมูกไม่ได้ดมกลิ่นลิ้นไม่ได้สัมผัสรสกายไม่ได้สัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งในสังคมต่างๆภายนอกมากมายจนเกินไปนัก And the mind doesn't experience a great deal of seeing of forms or hearing sounds, smelling odors, tasting pleasant tastes or unpleasant tastes, and also bodily sensations. เมื่อเรามาอยู่ในฐานที่สงบสงัดไกลจากรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสอารมณ์ต่างๆซึ่งเกิดขึ้นภายในใจของเรานั้นก็มีได้น้อย And so being in an environment where we are far from a lot of the sensory experience, then the mind is more able to be quietened. จะมีอารมณ์ก็ปรุงแต่งไปในเรื่องอดีตบ้างในเรื่องอนาคตบ้าง
ในความห่วงกังวลในหน้าที่การงานในครอบครัวบ้าง And emotions may arise, emotions coming from the past or concerns about the future and one's worries about one's duties, one's families and such things. แต่เราก็ต้องมีสัจจะมีความตั้งใจในการที่จะทำสมาธิภาวนาเพื่อที่ตัดความกังวลใจทั้งหลายทั้งปวงนั้นออกไป However, we need to have this quality of satya, this keeping of one's word and sticking with things and cutting out all of these worries and concerns which are bothering our mind. บางครั้งเราอาจจะพิจารณาด้วยปัญญาว่าความห่วงความกังวลทั้งหลายทั้งปวงนั้นไม่เกิดประโยชน์อะไรเพราะเราอยู่ในสถานที่นี้ Sometimes we may contemplate with wisdom and see all of these things that are bothering us, all of the things which are still external to us outside in our worldly life, and realizing that we are actually here in this environment. ไม่ว่าเราจะปรุงแต่งไปถึงบ้านถึงหน้าที่การงานหรือปรุงแต่งไปถึงวันที่เราออกจากการอบรมก็ตามอันนั้นไม่เกิดประโยชน์อะไรให้มีสติตั้งอยู่ในปัจจุบัน And even if one is to allow one's mind to proliferate about one's work, duties, and even about right through until the day when one leaves this meditation center, one will see that this does not give rise to any benefit at all, and so it's better to bring one's mind to be focused here in the present moment. มีสติมีปัญญาที่จะพิจารณาเห็นว่าอารมณ์ที่เป็นอดีตก็ล่วงไปแล้วไม่ควรคำนึงถึง Having the mindfulness and wisdom to see that the thoughts which are based on the past, then these have all passed by. อารมณ์ซึ่งเป็นอนาคตก็ไม่ควรที่จะกังวลถึง And those thoughts which are based on the future, there's no need to go thinking about them. ควรที่จะมีสติอยู่ในปัจจุบัน Have mindfulness established being here right in the present moment. เมื่อเราออกมาจากสังคมไกลจากรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสเมื่อเรามีสติมาเฝ้าดูจิตของเราเราก็จะเห็นอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดทุกสิ่งทุกอย่างซึ่งเกิดขึ้นภายในใจของเรา And when we remove ourselves from society and we come into an environment where there is less sensory experience, then we go about our practice. ในเบื้องต้นนั้นเมื่อเราทำสติทำสมาธิภาวนาบางทีอารมณ์ความนึกคิดปรุงแต่งยังมีมากก็ตามแต่เมื่อเราระลึกได้เราก็ตั้งสติอยู่กับกรรมฐานที่เราภาวนาไปเรื่อยๆอารมณ์ต่างๆก็จะอ่อนตัวลงทีละเล็กทีละน้อย And in going about our practice of developing mindfulness and concentration, then many thoughts and emotions will be arising all the time and distracting us from our practice. However, when we realize this, we establish our mindfulness or re-establish it and cut through these things and come back to re-establishing one's meditation practice. เมื่อเรามีสติกำหนดอยู่กับกรรมฐานที่เราภาวนาอยู่เสมอใจของเรานั้นก็จะค่อยๆสงบลงเกิดปิติเกิดความสุขเกิดอุเบกขาเกิดขึ้นไปในใจของเรา And when one's mind remains focused upon one's meditation object, then over a period of time, piti or joy will arise through one's meditation, and likewise happiness and equanimity. แต่ในเบื้องต้นนั้นการที่จะทำจิตให้สงบนั้นอาจจะยากลำบากเพราะจิตของคนเรานั้นเหมือนกับลิงซึ่งมีความซน However, in the beginning it can be quite difficult to actually quieten one's mind, for in many ways one's mind can be compared to like a naughty monkey. เพราะจิตเรานั้นมีความคุ้นเคยกับความนึกคิดปรุงแต่งไปในเรื่องต่างๆสารพัดเรื่องสารพัดอย่างการที่จะทำให้จิตเป็นหนึ่งให้จิตมีความสงบนั้นก็จึงต้องอาศัยความอดทนอาศัยความเพียรพอสมควร For the mind is used to thinking about all kinds of things and just having its own way, and so to compose the mind and to concentrate it and make it one-pointed can be very difficult because this is not normal for the mind to do so. เมื่อจิตเรามีความสงบเยือกเย็นเกิดขึ้นถ้าเราสังเกตดูให้ดีสติเราจะตั้งมั่นเป็นสมาธิจิตเป็นหนึ่งอยู่ในปัจจุบัน And if we will notice that when the mind is peaceful and cool, then one's mindfulness will be very firm and strongly established here in the present moment.
เมื่อตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกดมกลิ่นลิ้นสัมผัสรสกายสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งจะเกิดความรู้สึกพอใจหรือความไม่พอใจเกิดขึ้นภายในใจของเรา When the eye meets with forms, the ears with sounds, the nose with odors, the tongue with tastes, and one's body with bodily sensations, then there will be the arising of emotions, either satisfaction or dissatisfaction. เราจะมีสติมีสมาธิตั้งมั่นมีอุบายปัญญาที่จะพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงของรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสและจิตของเรานั้นก็จะตั้งอยู่ในปัจจุบันวางจากความยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวง And we will have mindfulness firmly established here in the present moment, seeing these contacts and also seeing the impermanence of all this sensory contact, and one's mind will be firmly established here in the present moment. พยายามมีสติสอนใจเราอยู่เสมอว่าอารมณ์ความสุขทั้งหลายทั้งปวงก็ไม่เที่ยงแม้อารมณ์ความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงก็ไม่เที่ยงวางจิตให้เป็นกลาง Having mindfulness, always teaching one's heart that all of the emotions, whether it's happiness or unhappiness, then they're all impermanent, and so we try to bring our mind to a state of being impartial or equanimous. เพราะถ้าจิตของเรานั้นไปยึดมั่นถือมั่นในลมแห่งความสุขจิตของเราก็จะเป็นทุกข์เพราะความสุขทั้งหลายทั้งปวงเป็นอาการของจิตเพียงชั่วคราวเท่านั้น For if our mind attaches to emotions of happiness, then this will be a cause of suffering. For these emotions of happiness, they are only temporary. ควรวางจิตให้เป็นกลางเป็นอุเบกขาอยู่กับความสงบเยือกเย็น And it's necessary that we make our minds impartial or equanimous. อยู่กับความว่างของอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวง Just being with the emptiness, with being empty of emotions, of all emotions. หรือเมื่อจิตเรายึดมั่นถือมั่นในอารมณ์ความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงเราก็มีสติมีปัญญาพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงของอารมณ์แห่งความทุกข์นั้นจิตเราก็จะอยู่ตรงกลาง And likewise, when one's mind is experiencing dukkha or suffering, unhappiness, then we also reflect upon the impermanence of these emotions. We do not attach to these emotions because they are impermanent, and so we bring our mind to its midpoint, to a state of equanimity. เมื่อเรามีศีล 5 ศีล 8เป็นพื้นฐานของจิตของเราศีลรักษากายของเราให้สงบรักษาวาจาของเราให้สงบ And when we have the 5 or the 8 precepts as the foundation in one's practice, then these will help to keep one's speech and one's body peaceful and cool. เมื่อเราพยายามฝึกหัดทำสมาธิภาวนาจิตใจเรามีความสงบเยือกเย็นเราก็มีสติที่จะมาคุมใจของเรา And when we come to developing concentration, this will give rise to peacefulness and coolness, and one's mindfulness will be able to take control or to govern one's mind. เราเคยหลงยึดมั่นถือมั่นในลมทั้งหลายทั้งปวงว่าเป็นใจของเรายึดมั่นถือมั่นในความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงจะมีความโลภความโกรธความหลงก็ดี For we've always deludedly attached to all of the emotions of greed, anger, and delusion that arise within one's heart as being one's own. เมื่อมีสติมีสมาธิเกิดขึ้นจะมีอุบายปัญญาในการที่จะพิจารณากั่นกรองอารมณ์ที่ไม่ดีไปจากจิตใจของเรา When mindfulness and concentration arise within one's mind, then there will also be mindfulness and discernment, and this will be able to see and look for ways to reflect and to let go and to filter out all of these emotions that arise within one's mind. มีสติมีปัญญากั่นกรองความทุกข์หรือกั่นกรองกิเลสให้บรรเทาเบาไปจากจิตใจของเราอยู่เสมอ Having mindfulness and discernment, screening out all of these kilesas from one's mind, and doing this on a continuous basis. ถ้าเราพยายามที่จะพัฒนาจิตใจของเรานั้นด้วยการมีศีลมีสมาธิมีปัญญาใจของเรานั้นก็จะมีความสะอาดมีความบริสุทธิ์เกิดขึ้นทีเล็กทีน้อย And if we wish to further develop our minds by cultivating sīla, samadhi, and panya, then over time our mind will gradually and steadily cleanse itself until reaching purity. หัวใจของพระพุทธศาสนาพระพุทธองค์จึงสอนไว้ว่า
ให้เราละความชั่วกระทำคุณงามความดีเพื่อที่จะพัฒนาจิตใจของเรานั้นให้มีความสะอาดให้มีความบริสุทธิ์ปราศจากกิเลสทั้งหลายทั้งปวง For the heart of the Buddha's teaching was for us to renounce all that is unskillful or evil, to develop and cultivate that which is good, and to cleanse and to purify one's mind until it's clear and bright, letting go of all the kilesas. เพราะฉะนั้นการที่พวกเราทุกคนมีความเห็นชอบมีความเห็นถูกต้องในการที่จะมุ่งประพฤติบัติสร้างสมบารมีสร้างสมคุณงามความดีตามรอยคำสอนของพระพุทธองค์นั้น Therefore all of us being based and established with right view and coming here intending to practice according to the teaching of the Lord Buddha and cultivating goodness and developing the spiritual perfections. เหตุปัจจัยต่างๆนี้จะก่อให้เกิดความสุขทั้งในปัจจุบันและภายภาคหน้า Putting in these causes and conditions will give rise to happiness both here in the present and also in the future. ไม่เหมือนกับการแสวงหาทรัพย์ภายนอกซึ่งเราก็แสวงหาเพื่อการดำรงชีวิตเพื่อความอยู่เป็นสุขเพียงชีวิตหนึ่งเท่านั้น Which is quite different to the practice of in our daily life of just going about working and attaining wealth, looking for happiness through acquiring wealth, because this kind of happiness, it's only temporary, it's only something that we can have just for this life. บางครั้งเราใช้จ่ายทรัพย์สมบัติทั้งหลายต่างๆหมดไปในชีวิตหนึ่ง For sometimes we can actually consume and spend all of our wealth just in this one life. แต่ก็ไม่เกิดประโยชน์ในอนาคต However, it doesn't give rise to any benefit in the future. แต่บางครั้งเราแสวงหาทรัพย์ภายนอกมาแล้วแต่ว่าร่างกายเราแตกดับไปก่อน เราก็ไม่สามารถที่จะนำทรัพย์สมบัติวัตถุสิ่งของติดตามไปได้ However, sometimes in acquiring this external wealth, then when it happens that this body breaks apart, we're not able to take any of this wealth along with us. แม้ร่างกายของเรานี้ที่สมมุติว่าเป็นร่างกายของเราเมื่อหมดลมหายใจแล้วเนี่ยเขาก็เผาเป็นเท่าธุลีหรือไม่ก็ฝังเสียก็แตกสลายกลายเป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟจิตวิญญาณเราก็ไม่สามารถที่จะเอาก้อนธาตุนี้ติดตามไปได้ For this body, when it's time to die, it cannot take anything along with it. It just breaks apart and it's either burned to ashes or it's just buried in the ground. And the mind is completely unable to take any of these physical elements along with it on its journey. เพราะฉะนั้นการที่พวกเราทุกคนมีความเห็นชอบมีความเห็นถูกต้องพยายามที่จะแสวงหาอริยทรัพย์ภายใน And so therefore, we having correct view, we go about the process of cultivating inner wealth within oneself. พยายามที่จะพัฒนาจิตใจของเรานั้นด้วยการสร้างบารมีทั้ง10ประการ And that is namely by developing the spiritual perfections within oneself, all 10 of them. พยายามที่จะทำคุณงามความดีรักษาศีลทำสมาธิเพื่อที่ขอให้เกิดสติปัญญาความเห็นชอบ Always endeavoring to develop oneself in goodness and generosity and observing precepts and cultivating concentration, developing concentration within one's heart so that this gives rise to mindfulness and wisdom and correct view. เมื่อความรู้ความเห็นชอบเกิดขึ้นเราก็จะมีความรู้เกิดขึ้นว่าร่างกายนี้เป็นของไม่เที่ยงเป็นของไม่ใช่ตัวตนเกิดขึ้นมาแล้วย่อมแตกสลายเป็นที่สุด And when knowing and correct view arises within one's mind, then one will see the impermanence and absence of self of this body, knowing that once it arises, then it's of a nature to cease. ร่างกายนี้ไม่ใช่จิตนี้จิตนี้ไม่ใช่ร่างกายนี้ For this body is not the mind, and the mind is not the body. อารมณ์ทั้งหลายภายในจิตใจเราก็เหมือนกันเป็นแต่เพียงสภาวะธรรมเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเป็นธรรมดาอยู่เช่นนั้น And likewise with all emotions and thoughts that arise within the mind, they are just a natural condition. They arise and then they cease.
รรพสิ่งทั้งหลายในโลกนี้ไม่ว่าจะเป็นชีวิตของมนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลายหรือวัตถุธาตุทั้งหลายล้วนมีความเกิดขึ้นมีความตั้งอยู่มีความแตกสลายไปในที่สุด For everything in this world, whether it's all sentient beings or all material things, then everything is of the nature that, having arisen, there is temporary existence and then ultimately the breaking apart of everything. เพราะฉะนั้นจงพยายามทำใจของเรานั้นให้ปล่อยวางจากความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งทั้งหลายทั้งปวง Therefore we have to make our minds let go of its attachment towards everything. แต่จงมีสติมีปัญญาที่จะอาศัยก้อนธาตุคือร่างกายนี้ในการที่จะบำเพ็ญบารมีตามคำสอนของพระพุทธองค์ However, we need to have mindfulness and wisdom to make use of or rely upon this body so that we can go about the practice of developing these spiritual perfections according to the teaching of the Lord Buddha. เพราะภพภูมิของมนุษย์นี้เป็นภพภูมิที่เลิศที่ประเสริฐที่สุด For really this human birth or this human realm, it can be considered the most excellent of realms. พระพุทธเจ้าทุกๆองค์ก็มาตรัสรู้ในภพภูมิของมนุษย์นี้ For every Buddha, they realized full enlightenment within this human realm. พระอรหันตสาวกทั้งหลายโดยส่วนมากก็มาตรัสรู้ในภพภูมิของมนุษย์ And likewise, most of the arahant disciples also realized enlightenment here in this human realm. พระพุทธเจ้าไม่ได้ตรัสรู้ในภพภูมิของนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน For the Lord Buddha, he did not attain enlightenment in the lower subhuman realms, the hell realms, the animal realms, or the ghost realms. พระพุทธเจ้าไม่ได้ตรัสรู้ในภพภูมิของเทวดาหรือพรหม And he also did not realize enlightenment in any of the higher celestial realms, the Deva realms, or the high Brahma realms. เพราะฉะนั้นจงมีความไม่ประมาทในชีวิตภพภูมิของมนุษย์นี่แหละเป็นภพภูมิที่เลิศที่ประเสริฐแล้ว Therefore, we need to be heedful in our life because this human realm, it really is an excellent realm. เราทุกคนสามารถที่จะทำดวงใจของเรานั้นให้มีความสะอาดให้มีความบริสุทธิ์เกิดขึ้นมาได้ For we are all completely able to make our mind clean and pure. พระพุทธเจ้าหรือพระอรหันตสาวกทั้งหลายเมื่อท่านเกิดในภพภูมิของมนุษย์นี้ท่านก็สร้างแต่คุณงามความดีละเว้นการกระทำผิดศีลธรรมทั้งหลายทั้งปวง For the Lord Buddha, in every lifetime and coming into this human realm, they went about the practice of letting go all that is unskillful and developing goodness in their heart. เมื่อท่านสร้างบารมีเต็มแล้วอินทรีย์บารมีแก่กล้าแล้วท่านก็เจริญศีลสมาธิปัญญาทำดวงจิตของท่านให้สะอาดให้บริสุทธิ์ปราศจากความโลภความโกรธความหลงได้ในที่สุด And when these 10 spiritual perfections were taken to their utmost, completely developed, then with the power of this, he was able to completely cleanse his mind and to attain complete purity, being free of the kilesas of greed, anger, and delusion. เพราะฉะนั้นเราก็เป็นบุคคลคนหนึ่งซึ่งมีอาการครบถ้วนบริบูรณ์มีสติมีปัญญาที่จะพึงทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพานได้ So therefore, all of us here, we have human bodies and mindfulness and wisdom, and we're completely able of realizing the Dhamma, attaining to the Dhamma. คราวใดที่เกิดความท้อถอยภายในจิตใจ Anytime that discouragement arises within one's heart, พึงระลึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นแบบอย่าง we should look towards the Buddha as an example. ว่าท่านดำเนินปฏิปทาในการสร้างบารมีมาแบบไหน Always looking to see in what way that he practiced. คราวใดที่มีความท้อถอยพึงนึกถึงพระอรหันตสาวกทั้งหลายทั้งปวง And any time that one is discouraged or disheartened, then we can recollect any of the arahant disciples. ว่าท่านสร้างบำเพ็ญบารมีมาแบบไหนจึงทำให้ดวงใจของท่านมีความสะอาดมีความบริสุทธิ์เกิดขึ้น Always thinking of what way they practiced and what way they cultivated the spiritual perfections so that they ultimately cleansed and purified their hearts. พยายามหาอุบายให้เกิดศรัทธาในการที่จะกระทำคุณงามความดี Always looking for ways in which we can
further develop goodness. ถ้าเราพยายามกระทำความดีไปเรื่อยๆก็จะทำให้ถึงที่สุดแห่งพระนิพพานได้ And if we're always practicing and looking for ways to further develop in goodness, then eventually we will lead ourselves on to the ultimate realization of Nibbana. ก็ให้ความคิดเห็นในพวกเราพอสมควรก็ขอยุติแต่เพียงเท่านี้ And for tonight, I've offered enough of my reflections. Please, I would like to end this talk here.